Kohora malom habit nampi ingnar kevang pen ajok bari ahormu penang an chotekang pen kanahok pon. Oko itum theklongle telo bo. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora arong nampi ingnar kevang pen ajok bari cho-e ahormu kanahok pon. Kohora Jilangso arong havar arlo nangkelut chok pen ajok rong arat atum ajo phirlo sitame kaphere kesung nang ajok sorkar pen sitame akerap abang longponpedet, kachelangdun kavedet ajoksi havar arat atum chechak nang. Lasonsi Kohora Jilangso lapen Hemai Lekthe lapen Forest Rest House boundary wall sitame nahokdunlo. Bangso along rong arat atum ajo vang sitame cheroktok pensi donangkok titilo. Lapen hithi kulat kedam kevang atum sitame penang an kasiksak chetong nanglo. Lapen bari bithung kachosom ahormu an sitame kanahok pon anparta son suri ason kanahok pusi kephodunvek rong arat atum pen ningje pon. Lasonsi kove arong, lothe arong, chek inghin arong anta avepin lapen hidi asok heihui an sitame kanahok dokoklo pusi nangchethandun. Lapen kedamtang hopta hithi rui malom aphrang sitame forest saikhi atum mate ingnam raikom atum aphan sitame birta kepitang dolo. Seta ingnam raikom atum aphan theklonglelang puta nangthandun. Lasi non prapjin pen labangso amarat api mate ingnar aphan rong pen peheloving kephlungji aphan forest lapen wildlife atum aphan choningrilo puta pherangke athengno ningje pon. Lapen jasemet Forest Rest House along abang line mate me abang prapjin pen nangpi nangji, ajo apor jasemet ok chunghur asonsi dokoklo, lasi prapjin pen line mate me abang nangpivek nangji puta Forest Rest House keton kelang chari abangphu department asor aphan choningri seta nangpedodun. Deihori pen Amos Ingti, 365 News, India. Tamane armi hini pen itum siksak penang an dolo. Lasi forest asor aphan tame nelitum jonailo, sitame alangtum la-an gurutto pipe, lapen nelitum rong mane sok lapen bari bithung kaheno dopiklo. Tani pachini toilo, lasi forest asor nangputa nelitum aphan dak asavar nangpiji mate nangkerapji thangta ave. Lasi itum dak bari along ke kove lapen phinu lapen ke sok bari tamane pai pini anta kheno do-olo. Lason do. Lapen ako nelitum la ajo kangting mate hithi boyar kedam kevang ta penang kasiksak do. Kasiksak do di. Tonte nangli men chethan-ik tha? Sri Ronjon Terang. To, choro-iklo tonte nangliphan. Nelitum arong laso ingnam angnar nangkachethap irui bak dolo. Lasi hat bojar kedun atum ta ajo phirlo kedam atum ta menang an kasiksak dolo kekat nang. Lapen la rong ajo ta bari bithung, kove phinu punon, anaros punon, ba la hidi asap asup sok choklem pachom pacham ta lahai anta kanahoksi nelitum chetheklonglo. Kalang di. Lasi isi choningri dam ke lapulo, forest asor atum vang pen laso angnam api aphan, ingnar aphan nangplungpi asonte mesenji pusi nelitum choningrilo. Choningri. Nangli men chethan-ik tha ante? Neli men ke Paul Teron. Nangli dak rong asor ma lo ke di? Oh, neli dak rong asor lo. To, choro-iklo ante.